Ai, que emoción! Guau! Ai, ai. Empezamos, Juanito. Ai, sí, empezamos. Ah, caras coñecidas, que guai. Ai, ai, a ver, por aquí, Revoltallo, 29 anos, ah, guau. Bueno, va, que comezamos, que agora sí, que comeza o circo, va. Agora sí. Juanito, a de unha, a de dúas e a de tres. Compañía, a saco, circo. Fa, sa. Bueno, bueno. Gracias. Moi ben, agora sí, podemos empezar. Ahora más vale estar a la altura. Va, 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 va. Unha culler. Atención. Un garfo. Ah. Ah, bueno. Destrozando, destrozando. Aí va. Atención. Mirad, nada por aquí. Nada por allá, ¿no? Un dedo. Atención! A unha, a dúas, a tres, xa! Atención, un tragasables por primeira vez aquí na vosa vida, diante da vosa cara. Ah! Ah! Sa! Sácate de aí. Bueno. Atención, seguimos con Asia Levi. Bueno. Bueno, seguimos levitando. Atención. ¡Oh! ¡Oh! Bueno, xa os ves a todos en casa, ¿no? ¡Oh! Es un muñeco el arlequín, que para hacerle así bailar hay que tirarle de un cordón. Mira que mira y al río. Unha oportunidade. Vamos. No. No. Teño que tomar medidas drásticas. Sí. Bocinazo. Juanito, está o público aquí. Está, creo que eres sonámbulo. A ver, espabila. Juse. Anda que... Oh. Por imitación, plas, plas. Aí estás, moi ben. O do casco non é por nada, eh. Moi ben, moi ben. Bueno, creo que ata aquí has chegado. Moi ben, o pasa... Hop, flash. Va, ti. Espera, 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 espera. Con creatividade, por favor. Hai que intentar, na vida hai que intentar as cousas máis dunha vez. Va, dalle, dalle. Sí, ta, ta, ta. Sigue, sigue, sigue. Sí, sí. Sigue, sigue. Sí. Moi ben, o tes. Último punto, inténtalo, porque hai que intentarlo. Fa, fa. Moito aplauso, moi guai. Me axudas aí a bater ovo, porfi. A ver que tal se te dá bater ovo. Bueno, non batiches moitos ovos na túa vida, eh? Bueno. Todo se pode mellorar, eh? Bueno, a ver, para facer un bizcoito, que necesito? Fariña, moi ben. Leite, moi ben. Azúcar, ben. Chocolate. Vale, que máis? Ovos, vale, vale. Juanito, cocíñame algo, anda. Que sí, hombre, que sí. Bueno, entón este número vai dedicado a todas as mulleres do mundo mundial, vale? No. Ah, solo aplauden as mulleres, solo aplauden a muller. Que pasa, home? Cago en la, ai. Que si nosotros no estamos aquí, eh. Dalle, dalle, media volta. Tranquilos, momento absurdo. Unha volta. Tranquila, no te preocupes, no te preocupes, aló integral, bambú. Unha volta e un cuarto. Unha volta e media, o mellor as caras, eh? O mellor as caras. Mira, mira esa cara. ¡Ah! Increíble. O mellor as caras, é que é o momento que disfrutamos.